Ouais, c'est ça. États-Unis. États-Unis. Là, c'est Canada. Ça, c'est mon kayak. Ça, c'est Territoire non cédé, voilà, stocké. Oh oui, c'est un territoire non cédé, voilà, stocké. Bon, ça, André, c'est les trois frontières. OK, il y a un leg. Ça, c'est le leg du Congrès mondial acadien de 2014. Ils n'ont pas légué un contrat de maintenance, hein? Non, ils n'ont pas légué un contrat de maintenance. Mais c'est super. Hein? Mais c'est parce que ici, là, on est en Acadie puis au Canada. Puis si tu t'en viens juste ici, on est aux États. Puis si on va un petit peu plus loin ici, on est au Québec. Fait que, Partout en même temps. Ouais, partout en même temps. C'est un leg. Le leg des trois frontières. On va appeler quelqu'un pour faire les gazons. Stellaire, cueillir une pierre pour qu'à mon retour, sachant faire de haut, suis-je venu jusqu'à devant avec la vie à terre. Outre stellaire, devant avec la vie à terre. Une patte de flaque à bas. La rivière Saint-François, André, hein? Rivière Saint-François. On a passé du Beau Lake à la rivière Saint-François. Puis là, on va tomber dans le... Ça va nous amener au lac Glazier. Le lac Glazier. Ça va-tu, Boum? Oh ben, Oh ben. très bien même. Je trouve qu'il fait trop beau, c'est... On dirait, c'est trop beau. Trop beau. Quand c'est trop beau, c'est comme c'est pas assez beau. Ouais, mais là, c'est juste bon. Non, c'est même plus le fun. Fait trop beau, pis c'est Grosse vissade. fait que ça met ça plus le fun. Allons-nous-en. Pas creux ici. C'est en faisant du kayak, kaflouk, kaflik, kaflak, kafaflik, kaflak. C'est là, Boum. Ben oui, c'est là. Je pense que c'est là. There it is, au Canada. Parce que là, on est vraiment aux États. Ouais, là, ça, c'est une situation de Border Patrol, ça, ici. I think we should go back to Canada. Let's go back to Canada, Boum. Suis-je venu jusqu'à devant avec la vie à terre. Outre stellaire, devant avec la vie à terre. Outre stellaire, devant avec la vie à terre. Outre stellaire.
venu me joindre à l'équipage. Graver devant avec la vie à fin de haut, suis-je venu jusqu'à vous? Loup-Garou, c'est là qu'on dit coucou. T'aurais pu continuer un autre couplet, là. Non. Puis Boum, comment tu rates le camping site? Ah, je te dirais, André, je me suis installé en dessous d'une toiture, là. Je pense que je vais être bien. Oui, oui. Hein? Ah, le petit camping site du Loup-Garou. Magnifique, splendide vue. Dire de quoi? C'est un 2 étoiles et demie, mais un beau 2 étoiles et demie. Un 2 étoiles et demie? Ah oui. Je considère ça un 5 étoiles, là. Oui, tu peux faire ça. Étoiles. Hamac, mais hein? Qu'est-ce qui t'est arrivé au genou, Boum? Il est bien fait du kayak. Tant que t'as pas un genou de même, t'es pas un gars de kayak. Bien dit, bien dit. Il y a toute qu'une technique. C'est incroyable. Regardez-le. La lève. Incroyable. Ouais, je suis un vrai gars de bois. Oh. Je te jure qu'on passe à travers ta scie, s'il te plaît. Un temps spécial. Un temps spécial au Tikin. Il y a un gentil monsieur qui a laissé une boîte. C'est une boîte de DeWalt, mais en dedans, c'était tous des blocs de bois franc. Puis, j'avoue que ça dégage une odeur de bois. Puis, on va tirer ça sur notre braise, puis on va fumer nos teriyaki. Oh, nice. Nos parfums de morceaux de bois franc à la senteur de bois. Parfumons le parfum de la vie. Action shot. Action shot. Ta-na-na-na, action shot. Slow-mow shot.
Méchant spot de camping. Bien dormi, Boum. Hey. Ouais. Top notch, hein? Top notch. Nice. Puis, une tente pas au niveau, ça a recommandé? Non, c'est pas recommandé, tu glisses. Werewolf Island, Loup-Garou. C'est beau? Oui. Beau spot. Faut pas se plaindre. T'es où? Ah, hey Boum, on embarque dans la rivière Saint-François. C'est bizarre, on était dans la rivière Saint-François. Puis là, on était dans un lac, on retourne dans la rivière Saint-François. C'est weird, ça. Ils ont pu l'appeler de quoi d'autre? On a pu l'appeler la rivière André-Morneau. Nice. Puis Boum, tu stressais? Stressant ici, hein? Hey, mouton tabarnak. Je vois ça, je vois ça. Oh, Boum, Boum, Boum. Il y a quelqu'un qui a perdu une sandale au parc, Boum. Dis go. Stellaire, cueillir une pierre pour qu'à mon retour, sachant faire de haut, suis-je venu jusqu'à devant avec la vie à terre. Outre stellaire, braver le vent avec la vie à terre.
page. Venu me joindre à l'équipage. Avec la vie à terre. Rester là. Graver le vent avec la vie à terre. Rester là. Sachant faire de haut, suis-je revenu jusqu'à
sachant faire de où suis-je venu jusqu'à devant avec la vie à toi. Outre stèle, graver le vent avec la vie à toi. Outre stèle, graver le vent avec la vie à toi. Outre stèle, graver le vent avec la vie à toi. Rester seul dans ce voyageur, s'exclame la fille à terre. Signe d'encre sur la page, venu me joindre à l'équipage. Graver le vent avec la vie à terre. Outre stèle, graver le vent avec la vie à terre. Outre stèle, graver le vent avec la vie à terre. Outre stèle, graver le vent avec la vie à recueillir une pierre pour qu'à mon retour, en sachant faire de haut, suis-je venu jusqu'à Premier portage. Si cet arbre-là avait pas tombé, on passait là. Ouais, c'est ça. Exactement. Puis boum, il a battu de la roche. Oui, j'en ai accroché à peu près quinzaine. Nice. Puis j'ai eu 30. Bon, le kayakeur trempe est un kayakeur heureux. Là-bas aussi, je pense. Pas pire but à monter, hein? On se pogne un autre take-out la prochaine fois. T'en penses, Boum? Grosse run? Grosse run. Ta conclusion? Conclusion. Ça a été un beau 24 heures. Excuse. Je remercie Jésus. C'est un moment impossible. Jésus. Créateur. Le créateur. C'est lui qui nous a mis de l'eau sur la terre pour qu'on puisse en kayaker. Un jour que t'as pas pu boire parce que t'as oublié ton fil. J'ai oublié mon filtre. J'ai vraiment soif, tout ça. That's it. Yeah. It's the end.